I pozdrav ljudi, dobrodošli na epizodu Clash of Clansa. Danas sam odlučio da vam pokažem nešto što sam ja malo pravio i nadograđivao u svom selu. Znači napravio sam neke male izmjene. Uglavnom sad ćete to vidjeti. Oh my god. Kaj se ovdje desilo? Ok, fuck you man. Samo reći. Fuck! Zašto sam izašao iz jebanog Clash of Clansa? U Clash of Clans. Znači tu sam stavio armiju, obgradio sam kamenom i tomu halu sam stavio ovdje i stavio sam val na level 3. Gdje što ono? I ovdje sam dodao 2 bombe koje su level 2. Wi-Fi me malo da. Kaj sereš, brate, da nemam Wi-Fi? I ponovo smo u Clash of Clansu. Koji mi je top voice. Znači, kao što vidite, level 9 sam, imam 302 pobjede. Uskoro ću biti bronza. I evo, znači, ako sam nešto uradio, ovo sam već, ako vidite, počeo da upgradeam. Vidite, ovo da budem u level 2. A ovo mi je level 3, ovo oko tom hala ću najviše raditi. To je bilo to za ovaj uvod, a mi hajde da napadamo. Malo imamo armiju, pa hajde da vidimo koga malo da napadamo. Što kažete? Ima top, 2 topa i sniper town. Prvo bi krenuo odavde napad na prvi top, pa napad na drugi top i treći bi krenuo na sniper town. Ima da neće ga napadati. Ajmo ne. Otvorit ćemo i tu. Može se raditi da mi bago igrica. Sve mi je zabagovalo. A daj! A daj! Nemoj srat. Ok ljudi, vratio sam se na borbu. Nešto je tu bilo zabagovalo i evo ga, izgleda da ćemo pobijeti. I dobiti 22 trofeje, jej! Oh my god, kako me srbi noga. Sve idemo da srušimo town hall. Sam gdje na vatra. Ali da se nju sruša. I nije jasno šta je ovo. Ako ko zna pisati komentar. I vatra su izglapili. I excellent. Perfect. Znači pobijeli smo, dobili 22 trofeja, 608 eliksira i 504 coinsa. Ok. I učlanio sam se u novi klan. Uzet ćemo
ljepote šta se ide sjelo. Znači, ne znam, pišite mi da li da se učlanim u drugi klan ili da, ne znam, pojma. Izađi. Evo, kako, evo nas. Pravimo, nemamo 40.000. Znači u ovom sam klan, ali ne, sad ću se izaći tog klana i... Kada da izađem, nisam u tom klanu, a malo sam se zbunio. Ljudi mi nismo uopšte ni bili u klanu. Join, zaberi neki. Ja sam kucao neka bezveze slova i učlanit ćemo se jedan, na primjer, evo ovaj klan. Evo ovaj. Ima sam jedan lik. Ovdje ima 28 likova, tako da idemo... Mnogo da ima oko ovog klana, fuck you. Evo, to sam uspio. I ući u prvi. I da, malo sam radio od prošle epizode i imamo tamo halo level 8. Šta mi se onima? Čekaj, da li se izgleda? Čekaj, nebitan je. Evo sad, Pakistan, what? Evo, ućemo u ovaj klan. I to je to, ušli smo u Skrilan i super će nam biti, uključimo tu pozajiti. Evo pozdravit ćemo neke, pozdravljamo Brothers, Pandian, Ellen, Reda, Dr. Cooper. Eto kad to je bilo to za ovu epizodu, nadam se da vam se svi lako, da ste ostavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!